igendo te abarero wasiwasi Mm. kiare bibi binga narabe kwanire Yes. Engineer James Kemoni kuburi arekero kyobugaba na Bwanyamira wetere nyomba ya Manyagitinge Mm. na Engineer James Kemoni oyo utageta magendro Nyamira na murujo bakongoli tobwati Nyamira bado ntoranyora barabara chikokoru bado ntorara amario wao toka gitari bado amagendro ago kurwenya SM yamuyo asik akanyora kamo kanyamira bose wode ya Nyamira abanda abanyamira ntungi na ntororo esokuru ebango ntororo asokorenta chikura ntororo asokomenta kobana nintu n'abanyamira lakini esa amagendo ago kurwaho kurwesensemeya meje yabere no omorayito uri ototenete worokire gochao konenesa abanyamira oye tari gosike constitution yaito ase chapter ngo na bateba chapter 6 leadership and integrity officer Mm. kegera noba gavana noba mo public officer okoraga ase national government and county government ekitengo keringe gotaba goikoske bari bakoraete goikoboro kia maskani ase office obwate goiko bakorera obategerere goika bwioroki na turi gopagwa abantu goiko demonstrate naye n'omonto obwate oborai botari obwoboruti boro obwokuo ekianinse na gokorera abantu egasi ebionsi ipi biaborire Nyamira Mm. na korumambi korugoro mwaka ochira abanyamira batebire barori okoboko kwarese ngokora egasi ngiya mbatagete nje gokora egasi nabarobu ase ekero kia obogavana ase office eria yabeire ebwate amata